Te tamaiti o te waiū, koia ka eke ki te Tikitiki-o-rangi. Koia te whakataukī a tētahi o ngā kura kaupapa Māori ki roto o Ngāti Porou, kātahi tonu nei ka whakanui i tōna huritau 21. He kura i whakaarahia ake kia mau tonu ki te reo ake o Ngāti Porou. I haere ake tō tātou tangata a Rapaera Tāwhai ki Ruatōrea ki te tautoko i tōna kura o mua, arā i te Kura Kaupapa Māori ā-rohe o Te Waiū o Ngāti Porou. He pakanga ā-whare, he pakanga kia ora ai te reo o Ngāti Porou. Maumahara i haere ai ki tētahi tangihanga, i tū tētahi o ngā pakeke tērā wā me tāna e kore, e kore rawa te reo o Ngāti Porou e ngaro. He anō, i titiro atu au ki, ki tāku nei reanga, ā, me te mōhio anō, āe, kāre tērā kōrero te tika. Nō reira i toko ake te whakaaro kia whakatūria tētahi kura kaupapa Māori ki te tāone paku nei o Ruatōrea. Ko tō mātou tino moemoeā tērā wā kia, kia whakatūria he kura kia tū rangatira, rangatira ai ngā tamariki i runga i tō rātou nei Ngāti Poroutanga, ā, kia eke rātou ki ngā taumata tiketike i roto i te mātauranga, Kia taea rā te takahi te huarahi e wawatatia ana e rātou, e ō rātou whānau hoki. Mēnā kua pakari te mita te reo o Te Waiū, kua pakari a Ngāti Porou. Me pērā te whakarāpopoto o wāku kōrero. Mēnā kei te ora te mita o te reo, mai i Te Waiū, kei te ora te mita o te reo i roto ake o Ngāti Porou. Nō te tau 94 ka whakarewa ai te kura ki te Kāriti o Ngata. I taua wā kotahi anake te akomanga. I tō mātou rā, i a mātou e kura ana ki Ngata, te Kāriti o Ngata, āe, kore kau ua mātou rauemi, ua mātou karāhe, whare, nē, torutoru noa iho hoki ngā kura māhita. Tino ki te taha o ngā kaumātua, Nini Pīhma, ā, he, he mea ātaahua tēnā te ako mai o ā mātua tūpuna. Ka hipa te 21 tau kua hokihoki mai anō ngā raukura kia whakanui tahi me ngā tauira o nāianei i tēnei tohu nui, arā mā te whakataetae. Kei te mōhio koutou ko wai i Wikitōria. Ehara i te mea mea whakahua i te ingoa o te tīma engari he kōwhai te karawa a rātou i tīhāhia. Te mihi au ki tō koutou reanga, me taku mōhio i konei koutou e kura mai, e kura ana, e ako ana, kua puta koe ki te, kua puta koutou katoa ki roto i ngā āhuatanga o te ao. Engari i a au e whakarongo i a koutou, maringi mai tēnā me te kōrero i a koutou, hei te mea ka raparapa ngā whakaaro, ka pātai atu te pātai, whakautu mai. Ko te pātai ia mēnā rānei kua ea tā te kura i whakatūhia ai. Tēnei te tai, me kī nei kei te, kei te paripari haere te tai. Kāre e taea te pēhea, kāre e taea te aukati, kāre e taea te karo. Kei te kaha haere te, te ao hurihuri, me ōna āhuatanga, kei te memeha haere tō tātou nei ao. I pēnei te kōrero o tētahi tangata ki au, ā, kei te matemate haere tō tātou nei reo me ōna tikanga. Āta whakaaro mō, mō ana kōrero. Me taku moea karetau te, te kaupare i ērā kōrero. Engari ka pēnei taku whakautu ki a ia, Tērā pea, engari kāre e mate i a au. I te kura e titiro whakamua ana, kotahi noa tā tētahi o ngā pou o te kura. Kia pai te whai ngā tohutohu o te Aho Matua. Kei reira ngā tikanga Māori katoa hei whai mā rātou. Kia haere, kia haere taku mahere ki te tai whakarura. Hoki mai, hoki mai tōku tinana. Te Waiū, te kaiwhāngai i ngā uri o Ngāti Porou. Tai whakarara. Hoki mai, hoki mai tōku tinana. Nō reira e te kura, hari huritau. Rāwhare Tāwhai Te Karere.